Hey guys, ndicela ningandivi wrong, but ayikhona man. Hey, ayo enga kwezilenda fondini lately. Yozanto fondini engathi umuntu ulambile. Anezaziswa kaloku ukuthi enca emqolo engathi umuntu akaphakelwa. Literally. Indlela abatsha ngayo ke andaba abatshelaphi. Phofu kudala kwathethwa ngezilenda. Yo la genge iyanconywa ngobunzulu. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Enye into ne-temperatures yadropa phandle apha fondini ukuthi iyaphela isizini yabo. Ndothukana nabanesizini nabantu abaya. For ntoni? Because ne-body temperature apha kwaba size 28 unomipaka ko 7-8 uyotsho phaa kwi-early teens ke. uCuddlisha nezaskeleton kule ngqele efondini ungavuka uneTB enganyangekiyo. Ezalo zo-MDR, XDR. Ningenzi ngathi anizazi ke ezo zigulo apha kodwa nisalindwe yi-treatment. Benidefaulta kaloku le long weekend fondini umuntu okwayemi ke Friday. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Nolunga mla kula machebe entshwala-ntsulanyana fondini engathi zezazipid humps zenkcenkce xa uphuma emall. Futhi sekunose yokuyekho. Mna ndenza ndawufapha bafakhona masisibethanda thighs ne-double Ds fondini. Yo, full-time job kaloku eziya fondini from December to December fondini ezo seasonal workers. Singaxabani ke madoda kule winter labantu bezilenda xa kushushu. But ke wethu guys, kusemhlabeni apha man yazi umuntu makabe yile nto afuna uba yiyo. Andiko perfect mna kuqala kule ndawo ndihleli kuyo.